Hercegovina i drugačije ne može biti. Moja jedina domovina zove se Bolan, Bosna i Hercegovina. To je potvrđeno muhtarskim pečatom moga djeda i pradjeda. To je potvrđeno dimijama mojih tetaka, šamijama i kerama konjima. To je potvrđeno almasli granama, šorvanima i seharama bošnjačkim, što 100 godina na tavanima stajaše i evo belhamdulillah i prilike, pa ih otvaramo. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina. Ona je mihrab. Ona je mihrab u koji se ne dira i ne dijeli se ono što je i onako cijelo. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina. To je potvrđeno stidom. To je potvrđeno stidom jednog holandskog vojnika kojem sam rekao: tvoja vlada je kriva za ubijene Srebreničane, neka te je sram i stid. I neka je i nas i sram i stid, ako to ikad zaboravimo. Ako zaboravimo 1000 ubijenih, ako zaboravimo silovane majke, muslimanke i ubijenu nevinu djecu. I nikad, inša Allah, neću zaboraviti sve gazije i šehide moje jedine domovine Bosne i Hercegovine. Nikad, ako Bog da. Jer moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina i drugačije ne može biti. I ona će biti sihr na koji će nagrajsati svako ko joj dobro ne misli. Moja jedina domovina se zove Bosna i Hercegovina i to drugačije nikako ne može biti. A naša jedina istina je dini Islam. Naša jedina istina je dini Islam. Ašhedu en la ilaha illallah wa ašhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sejdu Sadat Ahmed Muhammed Mustafa Ra Salavat Kontom tako nježno rukom me miluje, ko mi toplo mi rukom kraj postelje moje često noću stoji, pokriva me nježno, sve se za me boji. Može neko drugi tako nježan biti ili kao majka zašto dobro djete ne misliš o tome, čini dobro majci ko nikom drugome. Ne može se djete majci odužiti, ali za uzvrat može
koliko te je puta majka okopala, koliko te je puta mlijekom nahranila, koliko naših majki težak život vidi, kakve smrtne brige dok se dijete rodi, i najteži posao radila je mati samo da bi mogla djeci hljeba dati. Sve dok imaš majku, imaš i radosti, al kad majka umre, vidjet će žalosti. Niko kao majka ne volite tako, posle njene smrti zaplakat ćeš jako. Sve dok imaš majku, imaš i radosti, al kad majka umre, vidjet ćeš žalosti. Svako od nas gorko jednom će se kajat, tužan kraj bez dana, zamišljen će stajat. Mati, ja ti ruke ljubim, nikad te iz srca neću da izgubim. Tvoje mlijeko, mati, ja u sebi nosim, s tobom ću se, majko, uvijek tako